الحمد لله رب العالمين. أحمده سبحانه على نعمه وأشكره، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وعلى من اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، عباد الله، أوصيكم بتقوى الله جل في علاه، واعلموا أنه يجب علينا نحن المسلمون أن نحب الرحمة ونبذلها ونوصي بها وندعو إليها، بقوله تعالى: ثم كان من الذين آمنوا وتواصوا بالصبر وتواصوا بالمرحمة أولئك أصحاب الميمنة. وعملا بقول المصطفى صلى الله عليه وسلم: إنما يرحم الله من عباده الرحماء. وقوله صلى الله عليه وسلم: ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء. واسترشادا بقوله صلى الله عليه وسلم: لا تنزع الرحمة إلا من شقي. وتحقيقا لقوله صلى الله عليه وسلم: مثل المؤمنين في تواددهم وتراحمهم وتعاطفهم كمثل الجسد الواحد إذا اشتكى منه عضوا تداعى له سائر الجسد بالسهر والهمة. يتي الله سبحانه وتعالى تقول إن أودني إن o yamiri en ko nafa meɗe woni e muɗum, o rentini en kala ko lorra men woni e mum.
no yettamo kanko Allah subhanahu wa ta'ala e dow nemaji makko ɗin fuu jarnamo e muɗum. Miɗo seedo ala reweteɗo e goonga siwana kanko Allah subhanahu wa ta'ala, ko o gooto e tagugol en jeeya en toppito fiyakuji meɗen ɗin. Enen kadi en hana rewde hay gooto siwana kanko Allah subhanahu wa ta'ala. Miɗo seedo oɗo mo o suɓi o nuli e meɗen, nelaɗo meɗen Muhammad bun Abdillah, o ko nulaɗo makko, ko jiyaɗo makko mo suɓi, o ɓurni e hoore tagore nden, o suɓimo o nuli e meɗen yo o ɓanginan en ko fi honɗum kanko Allah subhanahu wa ta'ala o addi en e hoore ndiɗo leydi. no seedo kañum nelaɗo sallllahu alayhi wa sallama ɓe yettini nulalngal, ɓe ɓangini, ɓe suuɗali hay hunde, ɓe accali ka moƴƴere heɓoto siwana ɓe tindini en e muɗum, ɓe accali ka bone hu woni siwana ɓe rentini en e muɗum. Dottoro Allah subhanahu wa ta'ala yo juule nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam e ɓeygure maɓɓe nden e sahabaɓe maɓɓe ɓen e kala fewnitorɗo pewal maɓɓe nga hañan dangal dari. ɓaawo ɗum jiyaɓe Allah, miɗo wasiyo hoore en wasiyo on hulgol Allah subhanahu wa ta'ala. nde tawno wasiyeji ɗin fuu ko ɓuri hittude, ko ɓuri himmude, ko ɓuri jogade nafoore ko wasiyagol ɗimmo muɗum yo hulu Allah subhanahu wa ta'ala. si neɗɗo huli Allah hare waɗugol moƴƴere fof no newanimo, si o huli Allah accugol boneji ɗin fof hare no newanimo. ko embere wono kulol Allah neɗɗo o raɓɓiɗiri, ko embere ɗum o raɓɓiɗini waɗugol ko moƴƴi. embere wono kulol Allah neɗɗo o raɓɓiɗiri, ko embere ɗum o wakkili waɗugol bone. idan hulen Allah subhanahu wa ta'ala fiye en wawa wadde moƴƴi yamiraɗi ɗin, accen haɗaɗi ɗin. anden haray no jeeya e ko Allah subhanahu wa ta'ala yamiri en, o waɗɗini e hoore meɗen, o noddi en e muɗum, o rerɗini en, o humpiti en kadi wondema o gollodiray e meɗen embere wono gollitirɗen ɗum ɗon. wongol neɗɗo yiɗɗo yurmegol tagore Allah nden, wongol neɗɗo saakitowo ko wiyete yurmede kon hakkude jiyaɓe Allah ɓen, noddugol yimɓe ɓen e gollitirgol ɗum ɗo ko hunde nde Allah subhanahu wa ta'ala waɗɗini en e muɗum. o wi kanko subhanahu wa ta'ala ka mantugol ɓen yimɓe siftorɓe ɗiɗo sifaji ka suratul balad, ka o jaabi ɗon oɗo neɗɗo winoɗo ƴetti jawdi buy yeebi fi sakkagol nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam. o yeebi jawdi buy fi sakkagol kaɗo diina. Allah subhanahu wa ta'ala felimo, wi'imo hayno o ƴetta jawdi makko ndin o gollitira fi daɗugol sattendeji lakara ɗi. falaqtahama al aqaba wama adraka ma al aqaba fakku raqabatin aw it'amun fi yawmin zi masghaba yatiman za maqrabatin aw miskinan za matraba thumma kana min alladhina amanu wa tawasaw bis sabri wa tawasaw bil marhama ulaika ashabul maymana. o wi hayno o ƴetta jawdi mundin o dépansandi fii ko dandoytamo sattendiji ɗin kala kara. o landiti ko honɗum andinma ko dandata neɗɗo sattende kala kara. o wi ko ƴettugol jawdi mundin rinɗinira daaɗe, ittugol yimɓe ɓen e wongol maccuɓe yimɓe ɓe wona maccuɓe Allah subhanahu wa ta'ala e hoore koddoriyeji Allah ɗin, sabu waɗataka hoore leydi ɗo hunde nde Allah muyaali. idan o wi ɓe siftorɓe ɗi sifaji jantaɗi ɗo, ƴettuɗo jawdi mum ndin dépense fi Allah subhanahu wa ta'ala, gomɗini Allah,
noddi faade e yurmingol tagore Allah nden ɓen siforɓe ɗin sifaji ɗon o wi ulaika ashabul maymana ko ɓe jonnitiroyte deftere mum golle ɗen ka junngo ñaamo yawmal qiyama yo Allah waɗen e maɓɓe. idan haray Allah subhanahu wa ta'ala o ɗaɓɓiri en neɗɗo julɗo on yo o wonu neɗɗo yurmeteɗo tagore Allah nden no jeeya e yeeso tagore nden yimɓe ɓen tawti ɗon noon mofteji heddiɗi ɗi wonduɗen ɗin ka hoore leydi ɗo. Allah subhanahu wa ta'ala o humpiti e yurmede makko nden no ɓatti yimɓe moƴƴinoɓe ɓen o wi wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha wad'uhu khawfan wa tama'a inna rahmatallahi qaribun min almuhsinin. wata on bonnuka leydi ɓaawo Allah lanni moƴƴinde ton o nuli nulaɓe makko ɓen o yamiri ko moƴƴi o haɗi ko boni ɓaawo ɗum lanni wonde ta on bonnuka leydi nodde Allah subhanahu wa ta'ala hara heɗon huli lette makko ɗen nodde Allah subhanahu wa ta'ala hiɗon tañƴini moƴƴere makko nden ande yurmede Allah nden no ɓatti yimɓe moƴƴinoɓe ɓen. nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam ɓe maaki wondema Allah subhanahu wa ta'ala ko yurmete e jiyaɓe makko ɓen ko ɓen yurmeteɓe. innama yarhamullahu min ibadihi arruhama'u. andu ko Allah yurmete e jiyaɓe makko ɓen ko ɓen yurmeteɓe bi mana yurminoɓe tagore nden ko mu'amala. si a holli hiɗa yurme Allah hollema mo mari yurmede ɓurma. si a holli hiɗa yoori ɓernde amara yurmede a haajaka Allah yoɓe ma siga ɗen golle naafi o mara yurmede kanko kono o yoɓete siga golle maɗa ɗen o gollodiray e maɗa none no gollodirɗa e tagore makko nden noon. e maako maɓɓe kamɓe nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam ɓe maaki leydi mais o wonɗo ko kammo ko hombo ko Allah subhanahu wa ta'ala. si a yurmini tagore Allah nden ka leydi ga embere ko wawɗa kon embere taga ma on Allah subhanahu wa ta'ala yurmene makko nde na lellayde o marande kadi fi makko ko o mari nde ko fi tagore makko nden o okkete yurmede makko nden sabu ko yurmaɗa kon jiyaɓe Allah ɓen. ɓe maaki kamɓe nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam la tunza'u rahmatu illa min shaqiyin. Allah ɗofata yurmede itta e ɓernde bani adama sina taw hara bani adama ko malkisaɗo. ñande fo Allah subhanahu wa ta'ala itti ko ɓernde ɓiɗɗo adama tawi o yurmatake neɗɗo ɗimmo makko o yurmatake mummunte o yurmatake ko wondi kon ka hoore leydi ga ɗum ko alamande neɗɗo on ko o malkisaɗo. idan neɗɗo fo yo darto hoore muɗum moƴƴa andu Allah subhanahu wa ta'ala nde ɗo yurmede makko nde heɓorta si a woni yurmeteɗo. ɓe maaki kamɓe nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam hiɓe misana en yimɓe gomɗinɓe ɓen homɓe woni ɓe. ɓe maaki masalul mu'minina fi tawaddudihim wa tarahumihim wa ta'atufihim ka masalil jasadil wahid. misal yimɓe gomɗinɓe Allah ɓen hara na nodditiɓe ɓen ɓayɗen andi no woodi wiɓe no gomɗini hara na gonga. Allah subhanahu nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wa ma hum bimuminin. no woodi uddituɓe hunduko mo wi no gomɗini Allah no gomɗini ñalande dargal Allah yiɓe wona gomɗinɓe. idan gomɗinɓe Allah ɓen tigi Allah subhanahu wa ta'ala mo sifi sifaji maɓɓe ɗi nokkiri ɓe nder Qur'an. nelaɗo maaki sallllahu alayhi wa sallama misal yimɓe gomɗinɓe ɓen ka wowodiral maɓɓe e ka yurmodiral maɓɓe e ka newodiral hakkundeji maɓɓe no wayi wa misal ɓandu wuutu ida staka minhu uduwan tadaa lahu sa'iru jasad bisahri wal humma. si tawi teral gotal musama e ɓandu ndun ɓandu heddidu ndun fof tawtay ko ngal sendi jungo wiyata tawaka ɓaygo woɗɗi ɗon tawaka tere heddi ɗen fof tawtay ɗum ɗon ka angal ɗanagol e ka heɓugol musendi ndin. honɗum ɓe faala e wiide bi mana julɓe ɓen hakkundeji maɓɓe no hani si julɗo heɓi suno hara ko julɓe ɓen fof heɓi suno. si julɗo heɓi welo welo hara ko julɓe ɓen fof heɓi welo welo. si julɗo heɓi ande hara ko julɓe ɓen fof heɓi ande. si a waɗi ande julɗo ɗimmo ma wona ande ma suno julɗo ɗimmo ma wona suno ma ko julɗo ɗimmo ma mapato an haaju ma ala ɗum hattama yaade e haajuji maɗa
hatta ma wadde ko wowɗa wadde andu haray ko wiyete imanu kon no manque maɗa. idan haray an summa alamu anna min abrazi asma'illahi alhusna isma arrahmani irrahim wa hasbuna an nuraddida hadain alismain في صلاتنا المكتوبة ما لا يقل عن 34 مرة في اليوم. وللإمام الغزالي في كتاب سماه المقصد الأسنى في شرح أسماء الله الحسنى، وبعد أن شرح معنى الاسمين الرحمن الرحيم قال: وحظ العبد من اسم الرحمن أن يرحم عباد الله الغافلين فيصرفهم عن طريق الغفلة إلى الله بالوعظ والنصح بطريق اللطف دون العنف، وأن ينظر إلى الأساة بعين الرحمة. وحظ العبد من اسم الرحيم ألا يدع فاقة لمحتاج إلا صدها بقدر طاقته، ولا يترك فقيرا في جواره إلا ويقوم بتعهده إما بماله أو بجاهه أو بالشفاعة إلى غيره أو يعينه بالدعاء. ande wondema haray no jeeya e ko ɓuri feeñude ko ɓuri lollude ko ɓura andede inɗe Allah subhanahu wa ta'ala ɗeɗo inɗe makko ɗiɗi arrahmanir rahim. arrahmanir rahim ɗeɗo inɗe ɗiɗi no wawi yonde en haysi ko tawata kon goto min kala enen salligotoɓe juula ɓen fillitoto ɗeɗo inɗe ɗiɗi ko fanɗi wo ko fanɗi so juula waktuji ɗin jowi laabi 30 e nder ñallal. ko waɗi darde kala nder julde maɗa nden a wi'ay arrahmani rahim laawol gotol, a wi'ay arrahmani laawol, wiya arrahimi laawol e darde kala nder julde maɗa nden. idan e nder darɗe 17 farillaji ɗen nder ñallal ngal haysa a nafaali hay fus a wowlay arrahmani rahimi laabi 17 goto kala e majji ɗiɗi si hawtodiri ko 34. idan wowlugol ma ɗum ɗo filto nder ñallal gotal laabi 34 no halandima ya hatto jin taskagol ko honɗum wonɗa e wolude. Allah subhanahu wa ta'ala ko ɗuɗo ɗo yurmede, ko o duumiɗo yurmede. Allah subhanahu wa ta'ala ko yurmeteɗo tagore makko nden fof ko adna ɗo ko yurmeteɗo he julɓe ɓen tun ka lakara. idan wowlugol ma ɗiɗo ñallal laabi 34 no hatton jini ya a tasko ko wonɗa e wolude ko tan a wowlali toon. oɗo wiyetel imamu Ghazali himo jogii deftere mo sarhi inɗe Allah ɗen ton mo sarhi ɗeɗo inɗe ɗiɗi mo waɗi nder to wondema oɗo ismullah arrahman o wi geɓal mangal an ko ƴettata e ɗum ɗo kon ko honɗum ko ya yurme jiyaɓe Allah welsindiɓe ɓen, jiyaɓe Allah ɓe tawata ɓen anda ko honɗum addi ɗum ka hoore leydi ɗo. jiyaɓe Allah tawɓe no ñamude yara ɓe anda ko fi honɗum ɓe ñamanta ɓe yara. jiyaɓe Allah ɓe tawi ñande wono finde dawa kono ɓe anda ko honɗum woni finande dawa. ɓe Allah wi ɓen zarhum yakulu wa yatamatta wa yulhimul amal fa sawfa ya'lamun. accuɓe ɓe ñaama ɓe yara yelaji janfoɓe ñande o wiya janngo mi waɗa ɗum ɗo faɗɗi janngo mi waɗa ɗum ɗo ha mayde hocca on tigi tawa wona e fi Allah o woni. ɓeɗo o wi geɓal mangal e ɓeɗo ndeɗo inde ko ya a yurmin ɓeɗo ko waɗi oɗo neɗɗo ɓiɗɗo adama se wattani yila si tawi ko piiji goɗɗi goo e piiji adna o heɓi probléme e muɗum en jogay wallenmo. si goɗɗo ukiki joni ka maayo ɗo fof moɓodire ɗaɓɓita fure makko on so mayi simo wuuri e to ha yaltinamo ton. idan si tawi ukkiɗo ndiyam fof moɓota yaltinamo ton ko honɗum hatten moɓoɗen yaltinen ɗo simo ukkade yiite. neɗɗo no wadde ko nadatama ka yiite so renaki luttinamo nder ton kadi idan yi'a neɗɗo no wadde ko nadatamo yiite accamo ɗon haaju ma ala. si tawno ko nawnahu yiiɗa emo ñamude ko watta taw ko poson ene maccita ñamude ɗo ko poson. si ko jonnatamo nawnara inema ɗum ɗo ko nawnare jonnema acca ñaamu. si ko e bone wo ukki aynemo accu kono so tawi ko natamo yiide kon ɗum a wolantamo. o wi ko ya a yurme ɓeɗo ala probléme ko adna ɗo ko bani adama heɓata ɓuuri waɗɗugol ko naɓatamo yiite. sa nani ko wiyete probléme kon goɗɗo heɓi probléme ko heɓugol ko naɓata ɗum jahannama e Allah dandu en ɗum. ala probléme mawɗo ɓuuri ɗum. kala probléme mo daɗuɗa sa daɗali oɗo idan yurmingol ɓeɗo nde Allah subhanahu wa ta'ala waajoɓe laaɓana ɓe reedu newanoɓe hara ñaaɗali e hoore maɓɓe ndaara ɓeɗo yimɓe wonɓe yeddude Allah subhanahu wa ta'ala giiɗe yurmede ko waɗi si ɓe duumike ɗum ɗo ha Allah nangi ɓe hoore muɗum battane maɓɓe ɗen moƴƴata laakara maɓɓe moƴƴoyta. o wi geɓal mangal e ndeɗo inde Allah subhanahu wa ta'ala arrahim kota accu neɗɗo ɓittiɗo moggo maɗa hiɗa wawimo wallude nara ronkamo wallude. ñaama ha haara ha hibba hara goɗɗo no waala moggo maɗa o ala e ñamude
fawindira conci ha liiba goɗɗo no jinda maggo ma ɗon ko o watti ko juulata sabu tampere siga ɗum ɗo yiwata waɗu wata accu maggo ma neɗɗo ɓittiɗo ɗa wawima wallitade si wona wallitoɗamo ɗum ɗo woni geɓla ma ngal e inde Allah subhanahu wa ta'ala arrahim. o wi ko ya a ƴewtindomo imma ka jawdi maɗa ma ka jaahu maɗa ma tefanamo nokku go'o tefangol mo nokku goo bimana an a mara ko waɗana neɗɗo on kono noon hiɗa andi o no ɓitti yahugol wi a wawi mo wallitade wallito o ɗum kadi no jeeya ko Allah subhanahu wa ta'ala landi en ittugol sadaka hatta e yaltingol ka jiifa ma ton okkora no wawi wonde a mara ko itta ka jiifa maɗa kono wi'u goɗɗo goo wawɗo wadde ɗum a kaari de alhaali mum ko ni fewndori haray wallitomo ɗum kadi ko ɗaɓɓani ko dina noon Allah subhanahu wa ta'ala no kambani yimɓe ɓe watta ɗum ɓen ndaren ko wi ara'ayta alladi yukadibu biddin fadhalika alladi yad'u lyatima wala yahuddu ala ta'ami lmiskin la yahuddu bimana la yahus wala yad'u wala ya'muru neɗɗo on o yamirta o rerɗinta yo miskinɓe ɓen okkore o waɗata o wiyata kadi yo waɗe ɗum ɗo ko probléme ni idan o wi ko ya eto wallitoɗa yertaga ma on si a wawa wallitoɗa neɗɗo on jaahuma on si a wawa tefanamo e jungo goɗɗo go fi on ɗo wallitomo si ɗum ɗo fof ronkike awa kam bete fonti juuɗe ma en toroɗa Allah wallu o jiyaɗo maɗa ta ronkamo ɗum ɗo fof ko waɗi siɗa yurmi e neɗɗo on a heɓanamo gongel e ɗiɗo almumin يعتقد أنه دائما فقير إلى رحمة الله تعالى فبهذه الرحمة الإلهية يعيش في الدنيا ويفوز في الآخرة ولكنه يوقن أن رحمة الله لا تنال إلا برحمة الناس إنما يرحم الله من عباده الرحماء haray neɗɗo gomɗinɗo Allah subhanahu wa ta'ala tawi nanodutiɗo gomɗinɗo Allah himo andi himo fiɓi ka ɓernde makko himo hooli wondema ko o haton jinɗo e yurmede Allah nden bimbi e kikiɗe jemma e ñalorma o wawata wonde e ɓaawo ɗum nde yurmede Allah ɗo so heɓinde ko ɗo o wawata wurde ko gurda makko adna ɗo ko ɗo kadi o wawata wurde ka lakara so heɓali yurmede Allah nden o wawata wurde ɗo o wawata wonede ka lakara idan nde yurmede ɗo noon nde heɓata ko si wona e yurmingol tagore Allah nden ko embere wo no yurminirɗa ko Allah tagi kon ko embere ɗum ɗo Allah subhanahu wa ta'ala yurminayma yurmingol tagore Allah nden ko wattagol mo kala e alhaali muɗum on an docteur jo yurmina nawnuɗo on oɗo marɗo feere okkora weelaɗo on oɗo jon dole yurmina lowɗo on mo kala no woodi ko wawi waɗande yimɓe ɗimmoɓe muɗum ɓen idan ko wawɗa wadde kon ko ɗum landaɗa ya waɗ haysi ko tawdema tun makko bano rondi dongal ka lawol ɗa jaɓanamo hara a yennali mo potto yeeso an ɗum ko yurmede noon kono si tawi a tawi makko bano rondi dongal no guerda e maggal tawi ko ya wiggo mo feƴƴa a andi koyte yurmede kon ala e maɗa ko waɗi an kadi ñande goo aro yeɗo goɗɗo wattema hono muɗum idan bani adama on no hani jogaganagol yimɓe ɓen fof yurmede nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam ɓe yamiri e ɗum ɗo wa rahmatul mu'min la yaqtasiru ala ihwanihi lmuminin wa in kana dafiu l'imani lmustaraki yaj'aluhum awla nnasi biha wa innama huwa yanbu'un yufidu birrahma على الناس جميعا وقد قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لأصحابه لن تؤمنوا حتى تراهموا قالوا يا رسول الله كلنا رحيم قال إنه ليس برحمة أحدكم صاحبه ولكنها رحمة العامة رواه الطبراني haray yurmede neɗɗo gomɗinɗo on kanko hatta e siɓɓe makko gomɗinɓe ɓen tum hay si tawi woni ko goonga haray kafugol maɓɓe imanu on no waɗi ko gomɗinɓe ɓe ɓuri handude yurmede makko nden kono ɗum itta yo yurme goɗɗo gomo wona gomɗinɗo elaɗo sallllahu alayhi wa sallam ñande goo ɓe makanno sahabaɓe maɓɓe ɓen ɓe maaki on wonta gomɗinɓe gomɗinal timmungal ha wono yurmeteɓe goɗɗo e sahaba wi men nelaɗo mene meɗe yurmegoy nelaɗo maaki wona ko goɗɗo emo yurmete wondiɗɗo muɗum neɗɗo so wondi ñallal o wondi balɗe ɗiɗi o wondi lewru o wondi hitande ma on jimmidinema nokku goto hara yurmede soli hakkude moɗon ɓe maaki wonande yurmede ɗon yurmede nden ko nde tawata goɗɗo e moɗon fotta e neɗɗo ni a andaka o iri andaka o fewri yiyamo e alhaali tawa ɗum no yurme ma oyi ko ɗum ɗo woni yurme gongol si tawi ko hatti koɓe jibindinoɗa ɓen tun ko hatti e koɓe ñallidata ɓen tun ko hatti an koɓe anduɗa ɓen tun bani adama goɗɗo goo ma anda no fota yeeso ma e kulli hara e heɓal kode ko yurmede koyo taw bani adama fof yeeso ma no yurme ma
ko waɗi ko musatama kon ko ɗum muusa e ma, ko mettatama kon ko ɗum metta e ma, ko faalaɗa kon ko ɗum o faala. idan no tawata noon sa heɓal ko faalaɗa kon satta e ma, kanko kadi ko noon o wayi. banni adama fof ko noon e gooto. si tawi ko weltine ma kon ko ɗum weltata heddiɓɓen kadi, ko metta e ma kon ko ɗum mettata heddiɓɓen kadi. ko ɗum waɗi neɗɗo julɗo on ka moƴƴugol jikku, siɗa faala andude kode moƴƴugol jikku on ko raɓɓiɗi pot, waɗo e jonnu yimɓe ɓen ko tawata kon sa jonnama e weltinte. kala ko tawi si fewtinama ema mettatama, fewtin ɗum yimɓe ɓen. kala ko tawi si fewtinama ema mettete, ta fewtin ɗum goɗɗo. idan kañum gomɗinɗo on kanko ko ɓundu o yuppay ko wiyete kon yurmede hoore tagore nden fuu. ɓe maaki kamɓe nelal sallllahu alayhi wa sallama wona ko goɗɗo emo yurmete ɗimmo muɗum, bal ko yurmingol yurmede huuɓitunde. tawa a yurmete yimɓe ɓen, yurmeɗa kulle ɗen, yurmeɗa hay piiji ɗi anndanɗa hoore ma kontatake goɗɗum e yeeso yimɓe ɓen, kono ko tagore allah subhanahu wa taala kanko emo mari ko fihuno tagani ɗum ɗon. aqulu qawli hada wa astaghfirullaha lakum fastaghfiru innahu huwal ghafurur rahim. الحمد لله على نعمة الإسلام وكفى بها من نعمة، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. عباد الله، بل هي رحمة تتجاوز الإنسان الناطق إلى الحيوان، فالمؤمن يرحمه ويتقي الله فيه ويعلم أنه مسؤول عنه أمام الله. وقد أعلن النبي صلى الله عليه وسلم لأصحابه رضي الله عنهم أن الجنة فتحت أبوابها لبغي سقط كلبا فغفر الله لها، وأن النار فتحت أبوابها لامرأة حبست حرة حتى ماتت فلا هي أطعمتها ولا هي تركتها تأكل من خشاش الأرض. فإن كان هذا عقاب من حبست حرة بغير ذنب، فماذا يكون عقاب الذين يحبسون مئات الألوف من بني الإنسان بغير حق إلا أن يقول ربنا الله. وقال رجل يا رسول الله إني لأرحم الشاة أن أذبحها، فقال إن رحمتها يرحمك الله. يتي الله سبحانه وتعالى سيدنا من غوتان كاكو مكونغون toromo julenelaɗo sallllahu alayhi wa sallam e ɓeygure maɓɓe nden e sahabaɓe maɓɓe ɓen hisnaɓe. jeeyaɓe allah anden haray oɗo ko wiyete yurmede, neɗɗo no hani heɓude ɗum o heɓana ɗum yimɓe ɓen e noneji maɓɓe ɗin fuu, o yiɗana yimɓe ɓen moƴƴere ko o faala kon fi hoore makko, o añana yimɓe ɓen bone ko añi kon ka makko. si tawi yimɓe ɓen ɗum ɗo ala hakkundeji maɓɓe, allah subhanahu wa ta'ala o gollodira e maɓɓe no ɓe wayi noon. si tawi tun a woni a yurmetake tagore allah nden, allah subhanahu wa ta'ala himo mari yurmede nde lellata. nelaɗo makani en sallllahu alayhi wa sallama, allah yurmede makko nden himo mari temedere 99 kaka aljanna o acci ɗum ɗon, ko gotum pette o addi ka adna ɗo, ko kunɗo senda ha mo be heɓi yerku jogui kun nde wotere ɗo, ko e kunɗo nene yurmete ɓiɗɗo. ko ɗum waɗi nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam ñande goo hiɓe faala hollude sahabaɓe ɓen misal no ɓe famira ko ɓe wowlanano ko feƴƴi. nelaɗo makanino ɓe allah ko yurmeteɗo, allah humpitiɓe ko yurmeteɗo. ñande goo nelaɗo no tooli hiɓe yahi jihadi, hiɓe haɓoy ha hiɓe ari ɓe fowti, hiɓe nangi ɓiɓɓe e fayɓe addori. sonnajo goo yaltoy ka heferaɓe ɓen to, ɓikku mum no ƴetta addora ha junngo julɓe ɓen. o wuggi o ari o landaki hay fus, ka o hayni ɓikkum makko kun ɗon, o dogi o seeki safawol julɓe ɓen, o yawti kafaji maɓɓe ɗen, o hulali nangede, hulali piyede, hulali waɗede hay fus, ha o ari ƴetti ɓikkum makko kun, o wippiti e junngo jogiɗo kun on, o baki kun e makko, o muynini. nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam faala jande sahabaɓe maɓɓen ɗon, ɓe maaki ene yeetelan si o yummirawo arɗo wippi kum ɓikkun ɗo, o ƴette kun ukka e yiite. ɓe wi o watta ɗum. nelaɗo maaki awa allah no yurmi jiyaɗo makko on ɓuri ko oɗo yurmete ɓikkum makko kun kon. manan allah no yurmi jiyaɗo makko on ɓuri ko neneje yurmete ɓikku mum kon. ko waɗi neneje on ko gokkunni e nder yurmede wotere senda nden o jogui, ko ɗum o waɗani ɓikkum makko kun.
amma rabbu samawati wal ardi on himo jogi capanɗe jeenayi e jeenayi ko heddi e jungo makko ɗum o mara ɗum fi makko ko fi tagore makko nden waɗi ɗum idan ono mari yurmede kono noon heɓatande mo ɗaɓɓali nde mo ɗaɓɓali nde o heɓatande konde ɗaɓɓirte noon kadi ko yurmingol tagore Allah nden ko nde ɗo yurmede Allah nde heɓorta idan nde ɗo yurmede ko yurmede nde tawi nde feƴƴay neɗɗo no duwa wonde yurmeteɗo ha tawa yurmede makko nden feƴƴay oɗo neɗɗanke wowlowo bal yahay ha o yurme mummunte oɗo mummunte mo tawata ko wiyete kon ko mummunte kon taka hay fus kono noon Allah subhanahu wa ta'ala ko humpiti en ko moftaji kala ko woni ley ga woni sondu woni kullu yaara kon koyɗe muɗum ko moftaji waaɗi no waaɗen Allah tagi ɗum kanko mo andi ko fi hunmo tagani ɗum idan neɗɗo julɗo yurmina hay ɗum ɗo o hula Allah subhanahu wa ta'ala e ɗum ɗo o anda wonde makko o landi tawiteɗo yeeso Allah subhanahu wa ta'ala hay ɗi mummunteji wonɗi e ley jeyal makko so o yurminaɗo o lante ɗon yeeso Allah subhanahu wa ta'ala si tawi ɗum ɗo no waali yeeso neɗɗo on haray si yimɓe ɓe o jogii ɓen ɓe o halfina ɓen wonɓe ley koyɗe makko ɓen kan itti sikke nelaɗo sallllahu alayhi wa sallama andi ni e wondema oɗo aljanna dambuɗe makko ɗen udditanama neɗɗo jeenowo mo tawata wona julde o jokki wona horugol o jokki wona janngol qur'ana o jokki golle makko ɗen ko naatugol ka oɗo yalta yaha ka oɗo Allah subhanahu wa ta'ala yurmama fi hon ɗum o ari e hoore laawol himo ɗonɗa kanko on neɗɗo o ɗaɓɓi ko yara ha o ronki o heɓali dande makko yori ha o tampi o ari o yii woyndu tawi ala baagal ko ñeɗiri e yare tawi ko ma o jippo si goɗɗo ɗonɗama ha o jippi ka woyndu yargol ɗen andi on tampi ka o jippi ka woyndu o yari o yalti o nangi lawol makko o fokkiti o yehi ha o muuti o tawi bare hun no uggini no ƴakka leydi ɓuuɓundi o dari o daari bare hun ƴakkata leydi ndin kon o tawi kulɗo ko woni siiɓade ndin bullaari ɗo ko fii heɓugol ndiyam wona zoɓɓungol o wi ko heɓi ndu bareeru ɗo ko heɓuno lankon naane e ɗon ka o wakkili o yiltiti o ɓorti paɗal makko ngal o jippi ka woyndu o ñeɗi ha ngal heewi ndiyam o jogitingal ka hunduko makko o yalti o ari o sornani bare hun kunku yeyi ɓay o gayni ɗe golle makko ɗo Allah subhanahu wa ta'ala ndaari ko oɗo waɗi o ndaarali golle ɗe o jokki ɗen pellete golle ɗe jokki ɗen golle ɗe Allah haɗi pellete o no wadde ko tikkinta Allah subhanahu wa ta'ala kono ɓay o holli Allah kanko himo jogii yurmende himo waawi yurminde hay bareeru Allah subhanahu wa ta'ala yaafimo bonnireji makko ɗin fof okkimo aljanna sabu ndey yurmende nden waɗi ɗon nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam maaki Allah udditi dambuɗe aljanna ɗen fii makko sabu ko yurmini bareeru ndun ko ɓe maakanin e hadis goɗɗo goo wondema sonnaajo naadama ka yiite sabu ñaariru ndu o humi ndu o addanani ndu ko ndu ñaama ka ndu humi ɗon o huntali ndu yahi ndu wañani hoore mari ko ndu ñaama ndu letti heege ka ndu humi ɗon haa ndu maayi heege ɗon Allah subhanahu wa ta'ala wi ɓay a holli a yurmataake mi hollete an kadi a hannda yurmineede Allah hollama kañum yurmataake Allah hollumo kanko on ɗon o hannda yurmineede ittata Allah ko yurmeteeɗo ittata ko rahmanur rahim kono ma dama debbo on o holli wonde kanko na o yurmeteeɗo Allah hollimo kanko kadi o hanaka yurmineede idan man la yarhamu la yurham on mo yurminta tagore Allah nden Allah yurminta on tigi Allah subhanahu wa ta'ala naadimo kanko on debbo ɗon ka yiite sabu ko o letti ñaariiru ndun kon accal ndu ñaami o ñamminaali ndu o accal ndu ɗaɓanani hoore mayri kono ñaama si tawi ɗum ɗo ko lette neɗɗo jogiiɗo ñaariiru o ñamminaali ndu haa ndu maayi ko honɗum wiiɗa e neɗɗo ƴettowo yimɓe naada e cuuɗi fala ɓe weele ɗon ɓe ɗonɗe ɗon ɓe lakke ɗon ɓe tampa ɗon haa ɓe waalo ɗon fure haa woɓɓe maɓɓe ñawa ɗon o ɗo kañum tine honno Allah wattamo Allah subhanahu wa ta'ala o lettata goɗɗo ni tun idan si neɗɗo waɗi ko Allah haɗi kon yo sabbo joddi makko ndin man la yarhamu la yurham kala neɗɗo mo tawi yurminta tagore Allah nden si tawi woni ɓe wonɓe ɓen e jungo ma ɓe halfinaɗa faggugol ɓen a weelini ɓen woni ko jannganakuɓe maɗa woni ko ɓeygure maɗa nden woni ko golloɓe maɗa ɓen woni ko wonɓe ley koyɗe ma a holliɓe tun doole a weeliniɓe a tampiniɓe andu an kadi a heɓata yurmede Allah nden man la yarhamu la yurham idan ɓe maaki kamɓe nelaɗo sallllahu alayhi wa sallama ɗiɗo hadise ji ɗi so yiltike ka sahihul boukhari en tawa hiɗi ton
hadiseji selluɗi king nelaɗo makani en ɗum ɓe makiranali en ɗum ɗo wi'ugol oɗo jeenowo yo kontin jina makko on ko ɓe wiiri holli en ɗum ɗo ko hollugol tun awa Allah si tawi hiɗa yurme o hollete mo mari yurmede ɓurma so a waɗi a yurmatake Allah hollete a handa yurminede ɗum waɗi gorko goɗɗo go arno ko nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam o wi nelaɗo min mi hirsa e dammum kono haram ɗo yurmakum kana hammi wata hirsirde kum saabu yurmegol kum on nelaɗo maaki se a yurmama kum Allah yurminte yurmegol kum on na angal hirsugol kum hutorangol maana yurmegol kum on kota a lettu kunde hiɗa ware nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam hiɓe makani e wondema haysi a hirsa e mummunte maɗa on ko ya welnu laɓi maɗa kin fowtina ko hirsata ko mi manana ya lettu wona ƴettuki ala beldi kuusa ɗon ɗum letto ɗon ha mayida kala han sabu ko angal yurmede noon idan so tawi neɗɗo julɗon o ala yurmede se wattani hila hande ɓeɗo jogitiɓe ɗiɗo mummunteji tentini yeeɓe mummunteji ɓen ɓe hani wattande hila ko waɗi mummunte fof mummunte so jogaka o ñaama e bimbi o ñaama e kikiɗe kono so woni midi ɗo e 16 heures tan mummunte no jinda ka hoore lawol nagge ko nagge ko wiyete so neɗɗo jofiɗi ha ko wiyete ko nagge kono a fottata nagge ka ley nange no jinda ñaama si woni nange nge wuli nge ɗaɓɓa e ɗowdi ka nge sora ha nge nange yalta ha nge foto muttugol si ɗi yalta e ɗaɓɓa goɗɗum goɗi ñaama maɗi yaroya idan darnugol ɗum e nange bimbi ha kicciɗe ñande o ñande hiɗa haɓɓi ɗum ɗon a naɓata ɗum e ɗowdi ɗum ko angal yurmede noon ko waɗi an a waɗa toggon koye ha joɗɗa kange gona ka nange ɗo ñaldal ngal fuu ko handa e toggoro wona bani adama ko gonga kono kañum kadi mari wonki haɓɓugol ɗum noon e haɓɓugol wo ɓisa e façon no ɓisiri wo so a yii façon ji hannde ko mumni ƴette ukke otoje tawa ɗum hay fof ngol wawata ɗon ɗum ko angal yurmede noon neɗɗo si renaki koye piihoy ko ala nawonana ko sikka ko goɗɗum heɓata probléme Allah subhanahu wa ta'ala al jaza'u min jinsil amal joddi ndin ko noon e golle maɗa ɗen ko ɗum waɗi neɗɗo on so wattana lila o heɓa probléme o jinda o jolda o ƴawra o falo o aalo o ɗaɓɓita ko honɗum waɗi tawa ko golle hunkon hana wadde o golli عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من نفس عن مسلم كربة من كرب الدنيا نفس الله عنه كربة من كرب يوم القيامة ومن يسر على مؤسر يسر الله عليه في الدنيا والآخرة ومن ستر مسلما ستره الله في الدنيا والآخرة والله في عون العبد ما كان العبد في عون أخيه أخرجه مسلم أبو هريرة رضي الله عنه وهولي أن وندما كن لا ماك صلى الله عليه وسلم ka hollugol en aljaza'u min jinsil amal no gollondirirɗa e yimɓe ɓen noon Allah ko noon gollondirirta e maɗa mo newinani julɗo sattende e sattendeji aduna ɗo Allah subhanahu wa ta'ala maray ɗum fanka ɗon newinanayomo kanko kadi sattende e sattendeji yawmal qiyama joddi ko ko wanno ko aduna makko man nafasa an muslimin kurbatan min kurabi dunya nafasa Allahu anhu kurbatan min kurabi yawmil qiyama ومن يسر على مؤسر يسر الله عليه في الدنيا والآخرة mo newinani sattiraɗo Allah newinanamo ko aduna ɗo newinanamo ko laakara sabu konko o waɗi ɗon ko muamala aljaza'u min jinsil amal a waɗi a holli Allah subhanahu wa ta'ala neɗɗo no newinane Allah kadi holle ma kanko kadi o newinante idan so a newinani sattiraɗo ko aduna ɗo Allah newinante sattendeji maɗi ko aduna ko laakara ɓe maaki woman satara musliman satarahu llahu fi dunia wal akhira julɗo waɗa ella tawa o ella ɗo si andama o wirtoto walla mo ha hara ɗum waɗali few hara o wirtaki so wattanamo ha o surro surrugol ngol ɗo wona naɓagol mo ka berɗe surrugol mo ɗo ko haɗugol mo wirtere haɗugol mo wawugol yaltugol hakkudeji yimɓe ɓen o wi si a andi ayibe julɗo a surrimo a wallimo ha o wirtaki Allah subhanahu wa ta'ala surrete adna e lakara o wallete an kadi ayibeji ɓay neɗɗo fof neɗɗo no mari ayibe mo tawata so o yiɗa o ande si o andama haray a hersa yaltugol hakkude jama o idan Allah yoɓete joddi golle ma ɗen siga mum tigi o walle ma ha hara wirtaki adna e lakara ɓe maaki Allah subhanahu wa ta'ala no e ballal neɗɗo on fannin neɗɗo on no e ballal siɗɗo makko on fannin hiɗa immade wakkito yaha e moƴƴingol haaji goɗɗo Allah kadi wona e moƴƴingol haajuji maɗa ɗi wa bil aks si a dawi bonnugol haaji goɗɗo a yaha e bonna haaji makko on goy kono Allah kadi bonna haajuji maɗa ɗi kama to dino tudan kono ñawlirɗa noon ko noon Allah yoɓiray ma wonɗa e yarande yimɓe ɓen noon Allah kadi ko noon wonma yoɓirde idan neɗɗo yo andu diina kan
moƴƴugol wona salligagol juulangol tun te wattani yila e nder dina meɗen kan en tawa piiji buyno ton ka haɗaɗi ko ɗi haɗara ko par ce que ɗi lorra yimɓe ɓen piiji buyno ton ko ɗi yamirira ko par ce que ɗi nafa yimɓe ɓen allah mara nafora e hunde muɗum o hula lorra fus e muɗum idan dina kan no sendita e piiji ɗin fuu neɗɗo julɗo no hani wonde neɗɗo yaajuɗo ɓernde neɗɗo yurmeteɗo yimɓe ɓen fuu mo kala e none muɗum o waɗa emberetaka makko on ko o wawata kon kadi o holla anniye waɗi sa holli anniye e hunde tawi a ronku feere haɓe baraji waɗɗo si a holli anniye waggol hunde tawi a ronku feere ko ɗum haɗi waɗa si tawno hana ɗa marno feere a ittayno o e miskinako few kono a wawa hiɗa mari baraji waɗɗo ɗum ɗum wonde a waɗali ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم اللهم أرنا الحق وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل وارزقنا اجتنابه برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا اللهم من الراشدين برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم اقسم لنا من غشيتك ما تهول به بيننا وبين معصيتك ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا ومتئنا اللهم بأسماعنا وقواتنا وأبصارنا أبدا ما أحييتنا اللهم اجعل ثأرنا على من ظلمنا اللهم اجعل ثأرنا على من ظلمنا اللهم اجعل ثأرنا على من ظلمنا وانصرنا على من عادانا اللهم انصرنا على من عادانا اللهم انصرنا على من عادانا اللهم لا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا اللهم لا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك ولا يرحمنا برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا مريدا إلا شفيته ولا جاهلا إلا علمته ولا ضالا إلا هديته ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة لك فيها رضا ولنا فيها صلاح إلا أعنتنا بقضائها ويسرتها برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم افتح مسامع قلوبنا لذكرك وارزقنا طاعتك وطاعة رسولك وعملا بكتابك برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم اغفر لنا ولآبائنا وأمهاتنا ذوي أرحامنا اللهم اغفر لأسلافنا وأفراطنا ولمن سبقنا بالإيمان اللهم من أحييته منا فأحيي الإسلام ومن توفيته منا فتوفه على الإيمان واغفر للمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.